Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun minadh-dhulli wa kabbirhu takbira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tuan Nazir, pegawai masjid, jawatan kuasa masjid, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala, pada hari ini kita berada pada tanggal 9 Rabiul Awal. Mudah-mudahan Allah Taala memberikan kita kekuatan, keselamatan, keimanan untuk kita istiqamah, ya, menelusuri kehidupan ini berpandukan kepada Al-Quran juga As-Sunnah sallallahu alaihi wasallam untuk keselamatan, kejayaan kita di dunia dan juga di akhirat. Kita bincang pada pagi ini, Islam ini adalah merupakan jawapan terhadap 3 persoalan yang selalu dihadapi oleh umat manusia semenjak dahulu kala sampailah hari ini. 3 persoalan ini yang selalu mempengaruhi pemikiran setiap manusia dalam kehidupan ini. Atau timbul persoalan itu dikala menghantarkan si mati ke tanah perkuburan, atau juga dikala manusia melihat tanah perkuburan. Persoalan itu di dalam 3 pertanyaan. Siapakah yang menciptakan manusia dan bagaimana manusia itu diciptakan? Kedua, apakah hakikat kehidupan manusia ini? Dan yang ketiga, bagaimana akhir nasib manusia setelah mati? Jawapan yang tepat bagi 3 soalan itu, Nabi SAW bawakan ayat-ayat Al-Quran kepada kita, baik secara global maupun secara terperinci, ya, telah diajarkan kepada kita. Pertanyaan yang pertama, ya, apabila ditanya kepada kita siapakah yang mencipta manusia dan bagaimana manusia itu dicipta, Allah Ta'ala berfirman, yakni dalam surah Al-Hajj ayat yang ke-5, Ya ayuhan nas, in kuntum fi raibin minal ba'si fa inna khalaqnakum min turab, thumma min nutfah, thumma min alaqah, thumma min mudghah, muhallaqatin wa ghairi muhallaqatin linubayyina lakum. Apa ni? Nukirru fil arham ma nasha ila ajalin musamma summa nukhrijukum tifla summa litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardalil umur likai la ya'lama min ba'di ilmin syai'a. Maksudnya apa? Wahai manusia, jika kamu dalam keraguan tentang kebangkitan dari kubur, maka ketahuilah bahwasanya kami telah menjadikan kamu asalnya daripada tanah, kemudian dari setetes air mani,
kemudian dari segumpal darah, kemudian dari segumpal daging yang sempurna kejadiannya dan yang tidak sempurna. Maknanya manusia ini ada yang dicipta dalam keadaan sempurna dan ada yang kekurangan. Ya, agar kami jelaskan kepada kamu dan kami tetapkan setelah itu dalam rahim, disimpan dalam rahim ibu, apa yang kami kehendaki sehinggalah waktu yang telah ditetapkan. Maknanya Allah Ta'ala ambil semula kita, ya. Kemudian kamu sebagai bayi, kemudian dengan beransur-ansur kamu sampailah kepada kedewasaan, dan di antara kamu ada yang diwafatkan dan ada pula di antara kamu yang dipanjangkan umurnya sampailah nyanyuk hingga dia tidak mengetahui lagi suatu pun yang dahulunya telah diketahuinya. Ini nak menyatakan asal usul kejadian kita ni tuan-tuan, ya, puan-puan sekalian. Sebab itu kita mengambil iktibar kita ni daripada tanah, kemudian daripada air yang begitu hina, status air mani, ya, baunya pun busuk, ya. Ada ulama menyatakan kemudian sepanjang kita hidup dalam tubuh kita ni sentiasa kita menggendong najis, ya, dalam perut kita, ya, dalam saluran kencing kita. Jangan kita sombong, jangan kita takbur yang kita ni hanya seorang hamba, ya. Bila-bila masa Allah Ta'ala akan ambil kita. Juga firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Mu'minun ayat 12 hingga 14. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, summa khalaqnan nutfah 'alaqah, fa khalaqnal 'alaqata mudghah, fa khalaqnal mudghata 'izama, fa kasawnal 'izama lahma, summa ansha'nahu khalqan akhar, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ya. Dan sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dari suatu saripati berasal daripada tanah. Ya. Kemudian kami jadikan saripati itu air mani yang disimpan dalam tempat yang kukuh, yakni rahim ibu. Kemudian air mani itu kami jadikan segumpal darah. Lalu segumpal darah itu kami jadikan segumpal daging, dan segumpal daging itu kami jadikan tulang belulang. Lalu tulang belulang itu kami bungkus dengan daging. Kemudian kami jadikan dia makhluk yang bentuknya lain, sempurna jadi manusia. Kemudian dilahirkan, maka Maha Suci Allah, pencipta yang paling baik. Ya. Itu yang digambarkan dalam surah Al-Mu'minun, juga disebut dalam surah As-Sajadah. Ya. Kebanyakan pagi Jumaat telah dibacakan surah ini. Allazi ahsana kulla syai'in khalaqah wa bada'a khalqal insani min tin, summa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, summa sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah qalilan ma tashkurun. Maksudnya yang membuat segala sesuatu yang dia ciptakan dan yang memulai penciptaan manusia dari tanah. Kemudian dia menjadikan keturunan dari saripati air yang hina, yakni air mani. Kemudian dia menyempurnakannya dan meniup ke dalam tubuhnya roh ciptaannya, dan dia menjadikan bagimu pendengaran, penglihatan
dan hati, tetapi kamu sedikit sekali bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya ayat ini memperli kita dengan kejadian dan proses diciptakan kita bermula daripada air mani yang hina, kemudian sempurna menjadi manusia, dilahirkan kebanyakannya 9 bulan 10 hari. Dah lahir, kadangkala manusia itu sebagiannya enggan bersyukur kepada Allah. Sebaliknya mereka kufur, ya, tidak berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu ini suatu pengajaran kepada kita yang sepatutnya dengan ciptaan yang begitu, ya, kita mensyukuri nikmat Allah. Allah Ta'ala juga berfirman dalam surah yang lain, yakni dalam surah Al-Insan ayat 1 dan 2. Hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Syai'an madhkura inna khalaqnahu min nutfah amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Bukanlah telah datang atas manusia itu waktu dari masa sedang dia ketika itu belum merupakan sesuatu yang dapat disebut. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dari setetes air mani yang bercampur, yang kami hendak mengujinya dengan perintah dan larangan. Kerana itu kami jadikan dia mendengar dan melihat. Ialah manusia ini dicipta sempurna, sebagiannya tak sempurna. Yang sempurna dianugerahkan akal, dianugerahkan mata, telinga, mulut, panca indera seluruhnya, cukup lengkap untuk bersyukur kepada Allah Ta'ala, untuk berfikir, melihat, mendengar segala ciptaan Allah Ta'ala untuk membawa kepada ia beriman sewajarnya kepada Allah Subhanahu wa taala, bukannya kufur. Sebab itu ayat ini disebut menguji. Kami hendak mengujinya dengan perintah dan larangan. Ada ayat-ayat Allah, ayat-ayat perintah, suruh, ya, amar, dan juga ayat-ayat larangan, tegahan, ya, iaitu kebanyakannya ayat-ayat nahi, tegah. Tetapi ada manusia yang beriman dan ada manusia yang kufur, tidak mahu melihat, berfikir, ya. Sewajarnya manusia itu menggunakan akal yang telah diciptakannya itu untuk berfikir dan memilih mana kebenaran, menolak mana kebatilan. Tapi apabila tak manfaatkan ia, lahum qulubun la yafqahuna biha, dianugerahkan yang dikatakan kulub daripada akal ini diproses masuk dalam jiwa, ya, tetapi tidak memahaminya. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, dikurniakan mata untuk melihat tapi tidak menggunakan matanya untuk melihat, mengkaji, meneliti kebesaran Allah. Walahum adanun la yasma'una biha, dan mereka dikurniakan apa? Telinga untuk mendengar, tetapi dengan telinganya itu dia tak guna untuk mendengar. Sebab itu Allah Ta'ala kata apa orang-orang yang macam ni? Ulaika kal an'am balhum adall. Mereka itu umpama binatang ternak, bahkan lebih sesat lagi daripada binatang atau haiwan ternak tersebut.
Sebab haiwan ternak ni tuan-tuan, analogi yang Allah Ta'ala guna. Haiwan ternak ni kalau dia macam ayam ternak ada contoh. Kalau dia nak makan, disua baru dia boleh makan. Nak minum, letak air kat situ baru dia boleh minum. Cubalah sesekali dia lepas dari kandang tu. Tengongong dia nak cari makan dan minum, tak reti, tak boleh berdikari. Lain macam ayam kampung, ayam hutan. Ya? Kalau diumpamakan manusia ni lebih sesat lagi daripada haiwan ternak ni tadi, apalah nasib manusia ni? Apalah standard manusia kalau begitu teruk kesesatannya? Itu apabila dianugerahkan panca indera yang sempurna, mata, telinga, ya, untuk memproses, ya, supaya dia faham dan beriman kepada Allah Ta'ala. Tetapi apabila gagal, ya, sia-sialah, na'udzubillah, diciptanya sebagai manusia. Ya. Sedangkan sepatutnya manusia dicipta ni, ya, sebagaimana yang kita baca tadi itu, ya, untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu ayat-ayat qalilan ma tashkurun ini, ya, tapi ramai yang sedikit sekali, ya, tetapi kamu sedikit sekali bersyukur. Sepatutnya manusia dengan diciptakan begitu mensyukuri nikmat Allah, dan tanda syukur kita itu ialah dengan melaksanakan amal ibadat. Itu baru orang bersyukur. Sebab tanda orang bersyukur dia melakukan amal ibadat. Kalau gagal dia melakukan amal ibadat, bermakna dia tidak mensyukuri akan nikmat Allah Ta'ala yang sebegitu rupa didedahkan kepada kita. Firman Allah Ta'ala lagi dalam surah At-Tariq, "Falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa mimma indafiqa, yakhruju min bainis sulbi wat taraib." Ayat 5 ke 7. Maka hendaklah manusia memperhatikan dari apa dia diciptakan. Dia diciptakan dari air mani yang terpancar, yang keluar dari antara tulang sulbi lelaki dan tulang dada perempuan. Ya. Dalam ayat ini diterangkan bahawa manusia dahulunya belum ada. Ya, dalam ayat-ayat lain-lain tu, sama-sama yang di atas lagi pun diterangkan dulu manusia ni tak ada. Kemudian dia dijadikan oleh Allah Ta'ala dari tanah, min turab, ya, sedang keturunannya dijadikan dari air mani yang hina. Itu asal usul kejadian Nabi Adam, ya tak? Dan keturunannya barulah daripada air mani yang hina. Manusia yang pertama Adam alaihissalam dicipta dari tanah, dan keturunannya kemudian daripada itu dicipta dari setetes air mani yang hina, yang disimpan di dalam rahim ibu, yang berasal dari antara tulang sulbi lelaki dan juga tulang dada perempuan. Jadilah kita manusia yang sempurna, ya. Dan sudah tentulah satu tanggungjawab yang besar yang sewajarnya dilakukan oleh manusia itu, yakni untuk mengabdikan diri kepada Allah. Sebagaimana persoalan yang kedua, ya, yang ditanyakan kepada kita, apakah hakikat kehidupan manusia? Apa hakikat? Ya, yakni yang pertama, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan surah Az-Zariyat ayat 56, dan tidak aku menciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka akhirnya mengabdikan diri kepada aku, yakni menyembah aku. Itu tujuannya.
Termasuk kalau kita tengok di antara peranan manusia ini, sebagaimana yang Allah Ta'ala telah berfirman kepada para malaikat, wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Dan ketika Allah Ta'ala berfirman kepada para malaikat, ya, ini sesungguhnya aku akan menciptakan di atas muka bumi itu seorang khalifah, ya, yakni seorang yang boleh mentadbir dunia, memimpin dunia. Dan para ulama ada menyatakan yang dikatakan khalifah itu ialah iqamatuddin wa siyasatud dunyabih, kena tegakkan agama dan kena tadbir dunia bersandarkan agama dalam segala ruang lingkup kehidupan. Barulah peranan sebagai khalifah itu benar-benar dapat direalisasikan oleh manusia itu, tanggungjawabnya, amanahnya yang sepatutnya dilakukan oleh manusia tersebut. Itu walaupun, ya, malaikat pertikai, qalu ataj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Mereka tanya Allah, adakah kamu ingin menjadikan di atas muka bumi itu mereka yang suka melakukan kerosakan dan menumpahkan darah, sedangkan kami sentiasa bertasbih memuji kamu ya Allah dan mentakdis atau mensucikan kamu? Ya, Allah Ta'ala jawab pertanyaan malaikat, ya, sesungguhnya aku lebih mengetahui apa yang kamu tak tahu. Apa yang kamu tak ketahui, aku ni lebih mengetahui, kata Allah. Ya, sebab itu Allah Ta'ala doa apa? Cabar bukanlah nak mengajar malaikat, layak tak layak kamu nak jadi khalifah atas muka bumi. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Dan Allah Ta'ala telah mengajar Nabi Adam yang diciptakan itu segala nama-nama yang ada dekat dunia ini, yang kita ketahui sekarang ni, ya, termasuk yang kita tak tahu tapi Nabi Adam tahu belaka. Kullaha tu, ya, summa araduhum 'alal malaika, kemudian dibentangkan depan malaikat untuk menyebut satu-satu, ya. Faqala ambiuni bi asma'i haula. Allah Ta'ala firman, tolong beritahu aku, kabarkan kepada aku, kata Allah kepada malaikat lah ni, maknanya dituju nama-nama semua ni. In kuntum sadiqin, kalau kamu ni orang yang benar. Sebab kamu dakwa tadi, kamu yang layak nak jadi khalifah atas muka bumi, bukannya Adam. Baik, aku bentang pada kamu ni, sebut satu-satu. Qalu, malaikat berkata, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Maha suci kamu ya Allah, ya, kami tidak mengetahui apa-apa melainkan apa yang kamu ajarkan kepada kami. Sesungguhnya engkau maha mengetahui lagi maha bijaksana. Jadi malaikat surrender, ya. Lepas tu tak berani nak tanya lagi, ya. Yang layak ialah manusia yang sepatutnya mentadbir dunia ini. Bukanlah sepatutnya, memang yang layak manusia yang mentadbir dunia ini, ya. Sebab itu tujuan manusia diciptakan, dan yang utama tadi sudah tentulah untuk mengabdikan diri kepada Allah, ya. Juga sebagaimana disebut dalam kitab ini, ibadat ini mengandung arti pengenalan kepada Allah. Itu maksud, ya, illa liya'budun itu.
tunduk dan mematuhi peraturan-peraturan yang telah ditetapkan oleh Allah untuk manusia sejagat, agar manusia itu sendiri sampai kepada kesempurnaan sehingga tercapai kebahagiaan di dunia maupun di akhirat. Kerana itu manusia diciptakan untuk berbakti dan beribadat dalam arti kata yang lebih luas seperti yang akan diterangkan nanti. Sebab diciptakan manusia ini bukan hanya boleh makan minum kemudian dia mati, bukan habis cerita macam tu. Ada tanggungjawab besar sebagai khalifah untuk mengislahkan dunia, memperbaiki dunia dengan Islam, untuk berdakwah, menyeru manusia kembali kepada agama fitrah, agama Islam, untuk berjihad, mempertahankan agama, menegakkan agama, memperjuangkan agama. Itu tanggungjawab manusia. Ya, yang dikatakan ibadat nanti akan ada perbicaraannya ke hadapan. Bukan hanya kita dah solat, kita dah puasa, zakat, haji, habis cerita, sempurna dah ibadat kita. Tetapi di sana ada tanggungjawab lain yang lebih besar. Bagaimana kita nak mendidik manusia semua kembali kepada agama Allah. Itu ibadat. Bagaimana kita nak berjihad mempertahankan agama. Kita kena memperjuangkan agama ini. Ya, kita kena membela agama daripada dipertikai dan diperkotak-katikkan oleh musuh-musuh Islam. Ya tak? Kita kena mempertahankan agama ini. Kita kena menyebarluaskan agama, bukan hanya sekadar kuliah tazkirah, tetapi dengan mendirikan madrasah, mendirikan pondok, mendirikan sekolah-sekolah agama. Ya, dakwah itu dilebar luas. Kita nak tackle semua manusia, Islam ke yang bukan Islam ke, sepatutnya kembali semula kepada agama fitrah ini. Tanggungjawab kita di dunia ini, ya, itu merupakan amal menegakkan Islam. Lagi-lagi kalau kita berhadapan dengan idolisme, bentuk-bentuk pemikiran yang moden yang banyak merosakkan pemikiran umat Islam. Dan pahaman sekularisme, dan pahaman liberalisme bebas, dan pahaman pluralisme, semua agama dikata sama, dan pragmatisme, ya, macam daun lalang, boleh ke sana boleh kemari, dan macam-macam ism, pahaman. Kita bekerja untuk menyelamatkan pemikiran umat Islam juga, itu amal ibadat. Jadi kalau kita tengok kupasan ibadat ini luas, ya. Sebab itu dia tidak hanya cukup dengan solat, zakat, haji, umrah kita, tetapi lebih besar dan lebih jauh daripada itu. Barulah membetuli maksud khalifah itu tadi, ya, sebagai manusia yang dicipta di atas muka bumi, bertanggungjawab kepada kerja-kerja amal itu yang menyeluruh. Itu. Kemudian jawapan kepada persoalan yang ketiga. Apa persoalan yang ketiga tadi? Yakni bagaimana akhir nasib manusia setelah mati. Ya. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Insyirah, Al-Insyikak ayat 6. Ya ayuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadham famulaqih. Wahai manusia, sesungguhnya kamu telah bekerja dengan sungguh-sungguh menuju Tuhanmu,
maka pasti kami akan menemuinya. Ya, manusia ini pasti akan mati. Tak ada yang tongkat langit. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap-tiap diri yang bernyawa pasti akan menemui kematian. Ya, sebab itu kalau manusia tahu ada jawapan kepada pertanyaan yang disebutkan tadi, kemana hujungnya, nasibnya setelah mati, justru itu dia akan mencari persiapan, ilmu, amal, bekalan untuk dibawa ke sana. Sebab itu orang Islam ini dunianya luas, dia tidak sempit. Sebab apa luas? Kehidupan kita di dunia dan akhirat itu yang luas. Tapi kalau orang kafir sempit, sebab dia faham kehidupan ini hanya hidup di dunia, lepas mati habis cerita. Sebab itu kehidupan mereka sempit. Sebaliknya kehidupan kita ini luas, dan kita yakin dan percaya adanya hari akhirat kelak. Sebab itu dengan jawapan pertanyaan yang ketiga, ya, kita tahu dan pasti bahawa kita ini akan dipanggil menemui Allah Ta'ala. Juga firman Allah dalam surah Ar-Rum ayat 11, Allahu yabda'ul khalqa summa yu'iduh summa ilahi turja'un. Allah menciptakan manusia dari permulaan, tadi dah disebut ayat-ayatnya, kemudian mengembalikan, makni menghidupkannya setelah 9 bulan 10 hari kan hidup di atas dunia, kemudian kepadanya lah dikembalikan, dimatikan kita, dikembalikan semula kita kepada Allah. Ya. Juga firman Allah dalam surah Az-Zumar ayat 7, Summa ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kemudian kepada Tuhanmu lah kembali kamu, lalu dia memberitakan kepadamu apa yang telah kamu kerjakan. Ya. Kullu nafsim bima kasabat rahinah. Setiap diri akan dipertanggungjawabkan terhadap apa yang diperbuatnya di dunia ini. Satu persatu akan dibentangkan. Kamu buat apa dekat dunia? Ya, kebaikan, alhamdulillah. Sebaliknya kalau maksiat, na'udzubillah. Itulah yang akan dihadapkan ke mahkamah Rabbul Jalil dan akan dihisap satu-satu, diseksa satu-satu sekiranya kita melakukan kesalahan di dunia ini, penderhakaan, kezaliman, dosa, maksiat. Tu. Sebab itu dengan adanya ayat-ayat seumpama ini menyedarkan kita bahawa kepada Allah kita akan dikembalikan, dan Allah Ta'ala akan ceritakan apa yang kita kerjakan di dunia itu dibentangkan satu-satu. Tu. Dan Allah Ta'ala juga berfirman dalam surah An-Najm ayat 42, wa anna ila rabbikal muntaha, dan bahawasanya kepada Tuhanmu lah kesudahan segala sesuatu. Ya, juga firman Allah dalam surah yakni Al-Alaq ayat 8, inna ila rabbikar ruj'a, sesungguhnya kepada Tuhanmu lah kembali kamu. Jadi ayat-ayat ini, tuan-tuan, puan-puan sekalian, menerangkan tentang kesudahan manusia setelah mati ke mana. Yang ini kembali kepada yang menciptanya untuk menilai tentang amal perbuatannya semasa dia hidup di dunia, dan dia akan mati, dimasukkan ke negeri akhirat. Ya, kalau banyak amalnya, banyaklah ganjarannya. Tapi kalau banyak dosanya, akan diazablah ia. Ya,
Itu yang disebut, maka kalau dia telah beramal yang baik dengan beribadat, dia berjihad, dia berdakwah, dia laksanakan amar ma'ruf nahi mungkar, dia tegakkan Islam, tegakkan kebenaran, tak? Jadilah dia orang-orang yang baik dan mendapat tempat yang baik, yakni masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kalau dia telah mengotori perbuatannya dengan berbuat maksiat, melakukan kezaliman, melakukan penderhakaan, ya, gagal berdakwah, gagal berjihad, gagal memperjuangkan Islam, ya tak? Dia tak buat apa-apa sebalik maksiat yang dia buat. Sudah tentulah dia akan ditempatkan di tempat orang-orang yang jahat. Sudah tentulah neraka jawapannya. Na'udzubillah, seperti yang akan diterangkan nanti sambungan daripada kitab ini berkenaan dengan apa yang dikatakan, ya, balasan kepada orang-orang yang melakukan kejahatan, maksiat kepada Allah, penderhakaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu dengan beberapa ayat yang dikemukakan kepada kita dalam kitab Usulul Dakwah ini memberitahu kepada kita bahawa ke mana kesudahan kita. Adakah kita berpahaman dah mati ditanam reput dekat tanah habis cerita? Atau kita ada keimanan dan kepahaman bahawa kita ini akan diseksa atau diberi ganjaran, berada di alam barzah? Ataukah kita ada kepahaman ketidak bahawa kita ni akan dibangkitkan semula, yaumul ba'ts, yakni hari kebangkitan, dan pakat akan dihisap, ya, satu persatu amalan kita di dunia untuk memastikan mana hala tuju kita, ke neraka atau ke surga Allah Ta'ala. Ya, itu wajib kita imani. Ya, sebab itu orang yang begini sifatnya luas kehidupannya di dunia dan di akhirat. Ya, jadi mudah-mudahan kita mengambil apa yang dikatakan iktibar daripada perbincangan kita pada pagi ini, ya, yang mengajak kita, ya, faham dan mengambil kesedaran, ya, apa tujuan kita dicipta, dari mana kita dicipta dan apa tujuan kita dicipta, kemudian ke mana hujungnya setelah kematian kita. Mudah-mudahan dia memberikan kesedaran bersama kepada kita, mengulang kaji kepahaman yang sedia ada untuk kita sampaikan kepada keluarga kita, ya, dan juga umat Islam yang lain, supaya mereka pakat sedar bahawa hidup di dunia ini bukan hanya berpoya-poya, cari harta, kekayaan, pangkat, ya, kemudian dah mati habis cerita. Bukan begitu. Kita ada tanggungjawab yang besar, tanggungjawab dakwah, tanggungjawab memperjuangkan agama, tanggungjawab menyelamatkan manusia, tanggungjawab jihad, tanggungjawab kita menyebarluaskan agama, mendidik mereka supaya faham dengan agama dan selamat di dunia dan juga di akhirat, berpandukan kepada agama itu tadi. Sebab itu peranan kita besar sebenarnya sebagai khalifah itu tadi, besar sebagai da'i di atas muka bumi itu tadi, ya. Sebab itu mudah-mudahan kita mampu berperanan untuk menjadi apa yang dipanggil sebagai khalifah di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala itu hendaknya, insya-Allah. Jadi sekadar itulah, ya, kita punya perbincangan, kita punya kupasan bersandarkan kitab, ya, dasar-dasar ilmu dakwah ini berkenaan dengan 3 persoalan yang mudah-mudahan kita pun dah memahami, insya-Allah.
Jadi sekadar itulah yang kita bincangkan, yang baik dari Allah Ta'ala, dan sekiranya ada kelemahan dari kelemahan diri saya, aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.